Me koj txiv, txhob siv lo lus hais tias koj tseem hlub kuv. Tuaj ntawm tus niam tsev, nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv los yog tag nrho ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv yog Nyiaj Neej Zoo, kuv yuav los muab tus me niam tsev no nws zaj me neej neeg tham tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv. Nej sawv daws ua lub siab ntev nrog kuv koom thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb nws ho yuav pib thiab xaus mus zoo li cas. Nyob rau hauv tus me niam tsev koj tau hais tias, nyob rau ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me ntxhais nrab. Tab sis ua ntej thaum wb los sib ntsib los yog sib paub ntawd kuv twb muaj lub hnub nyoog yog 18 lub xyoo lawm, ho nws ces twb yog luag muaj 20 xyoo lawm. Nws twb nto nto nraug, kuv twb nto nto nkauj tas zog lawm. Thaum wb los sib ntsib thiab sib pom ntawd yog nyob rau hauv kuv lub zos. Kuv muaj ib tug niam laus ho mus yuav txiv nyob rau hauv lawv tsev neeg, ces lawv ho tuaj ua tshoob txog rau hauv peb lub zos. Peb ho mus nrog lawv ua hauj lwm sib pab nyob rau lawv rooj tshoob, wb thiaj li tau sib ntsib thiab sib pom hauv. Txij li hnub ntawd los ces zoo nkaus li wb cia li sib nyiam los yog muaj txoj kev sib sib nco lawm. Nyob rau xyoo tom qab nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog wb txoj kev nkauj kev nraug wb twb tau tham hais zoo lawm. Yog kuv tsis xav li cas no, cia kuv los nrog nws nyob ua li kuv pom kam. Kuv thiaj tau teb rau nws hais tias, ab, koj thiab kuv wb twb ua nkauj ua nraug los tau yog ib lub xyoo no lawm. Yam zoo thiab phem los wb twb muab hais zoo muab hais txhua. Yog hais tias koj yuav kuv los kuv yeej kam yuav koj thiab. Nyob rau thaum ntawd ib leeg tsis yuav ib leeg los yog ib leeg tsis zij ib leeg, wb tsuas yog txaus siab ces kuv cia li nrog nws los zoo zoo rau nram lawv lub tsev lawm xwb. Kuv thiaj li tau los nrog kuv tus txiv nyob na. Ces wb los nyob tau yog li ntawm peb lub xyoos ces wb mam li muaj ib tug me nyuam yog tus tub. Tab sis kuv tus txiv no mas nws rau rau siab khwv noj khwv haus, hais txog ua liaj ua teb xwb ces kuv yeej ua tsis yeej nws los yog hais tias nws yog ib tug neeg uas nws tsis nyiam txib neeg li. Txawm kuv yuav ua los nws yeej tsis hais li cas, kuv ho tsis ua li los nws yeej ua tsheej hnub tsheej hlis, kuv tsis mus txog rau hauv daim teb los nws yeej tsis hais li cas li. Tab sis nws yog ib tug neeg siab luv luv, yog hais tias txhob cia kuv cem nws xwb. Yog hais tias cia kuv cem nws thaum twg ces nws chim tuaj ces nws ncaws roob ncaws tog los yog nws ua kom nws yeej kom kuv nyoo nws xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb tsis muaj nyiaj txiag siv ces wb khwv khwv tas zog li. Kuv niam tais thiab kuv yawm txiv los los ua neej txom txom nyem, lawv yeej tsis muaj ib txhiab los yog ib xees kib coj los pab tau rau kuv. Hais txog ntawm uas wb niam pog thiab txiv yawg los yeej ua lub neej txom txom nyem, lawv yeej pab tsis tau wb li. Qhov lawv pab tau ces tsuas yog hais tias lawv pab zov wb tej me nyuam ces twb yog zoo kawg. Wb rau rau siab khwv, xws li wb tau ua puv luj los yog ua kab tsib, wb tau mus zov tsawb, wb ua txhua yam no yog los ua rau wb lub neej. Wb tau mus ua zaj hlais ntoo yas, wb rau rau siab khwv txawm li no los wb yeej tsis hais tias koj tub nkeeg los yog kuv tsis ua, koj thiab kuv wb ces rau siab ib yam nkaus. Niam sib zog npaum cas los txiv sib zog npaum ntawd, txiv sib zog npaum li cas los niam caum kom tau txiv. Hais txog ua liaj ua teb xwb, yog koj mus ua liaj ua teb ua ke, yeej tsis muaj leej twg yeej wb ib khub niam txiv no li. Wb yeej muaj txog li ntawm peb plaub tug me nyuam no los, hais txog qhov es me nyuam mus ua liaj ua teb ces yeej tsis muaj leej twg yeej wb li. Wb ces hais txog txoj kev khwv nyiaj txiag los yog txoj kev khwv noj khwv haus rau wb lub neej, wb ces rau siab tshaj plaws li na. Tab sis los rau tom qab no, txawm li ntawd los kuv tus txiv yeej tsis tham hluas nkauj li. Lawv nyiam nyiam tej nkauj tej muag, nyiam nyiam mus ua noj tshoob los yog haus dej haus cawv ua kev lom zem, mas lawv nyiam nyiam coj kuv tus txiv no. Kuv tus txiv no nws ib txwm nws yeej tsis nyiam hais tias mus qhov twg nws yuav hais kuv los yog nws yuav yaum kuv li. Kuv pom ces nws hnav khaub ncaws tshiab tshiab khwv khwv ces kuv tias, Au, koj mus dab tsi na? Nws tsuas hais rau kuv hais tias, Kuv yuav mus qhov no xwb, es koj puas mus na? Hais li no rau kuv xwb ces kuv tias, Au, kuv tsis mus, koj mus ces koj mus koj. Tias los yog koj tsis mus ces kuv mus kuv lawm. Ces nws nrog tej muam mus los tej kwv mus lawm xwb. Nws mus ib chim nws los txog nws tsuas hais rau yus hais tias, Au, hnub no peb mus koj tsis mus lom zem kawg li os. Tsuas hais tib los no rau yus xwb yeej tsis hais dab tsi li. Noj ib lub tsiab peb caug koj tau nrog nws mus ua si los nws tsuas tias, Me nyuam quaj quaj thiab me nyuam coob coob ces nej nyob nej, kuv mus ua si los yog nyias mus nyias ib chim ces los sib ntsib qhov no xwb. Ces yeej tsis sib ua ke li na, tab sis nws ho tsis tshua tham hluas nkauj thiab nws ho tsis ua siab phem rau kuv li. Tab sis kuv yeej tsis paub txog hais tias nws lub siab lim hiam tshaj plaws rau kuv. Kuv yeej xav hais tias nws yog ib tug neeg uas hlub kuv thiab coj zoo tshaj plaws rau kuv. Ntshe nws yog ib tug neeg uas nws yeej nyiam coj li ntawd, txawm nws yuav coj li cas rau kuv los puam chawj. Rau qhov hais tias wb twb ua niam txiv los txog ob peb lub xyoos no, nws yeej coj nws tus kheej li ntawd rau kuv txog niaj hnub no. Kuv txhob tu siab, kuv txhob chim rau nws, kuv yuav tsum ua lub siab ntev rau nws. Xws li hais tias wb mus noj tshoob mus noj peb caug nws yeej tsis kam nrog kuv ua ke. Kuv taij hais tias kom wb thaij duab ua ke los nws tsis kam, nws hais tias los laus lawm tsis thaij, thaij los txaj txaj muag, nws yeej tsis kam nrog kuv thaij. Tab sis yog nws mus ntsib hluas nkauj ces nws ho nrog hluas nkauj thaij duab. Hluas nkauj thiab nkawd kuj nqa rau kuv saib tab sis kuv yog ib tug neeg siab loj kuv tsis xav li cas. Kuv tsuas hais rau nws tias zoo kawg mas. Niaj hnub no nws cov duab nws nrog hluas nkauj yeej tseem nyob nrog kuv. Nws los kuv yeej tsis xav li cas. Nws mus nrog hluas nkauj ua si ib tsheej hnub los txog yus hais tias tsaus ntuj lawm ho coj peb mus ua si mas los. Nws tsuas hais rau yus hais tias sab sab thiab nkees nkees li tsis mus pw twj ywm. Tag kis yog yuav mus qhov twg los mam mus. Ces tag kis ces nws rov qab nrog nws cov phooj ywg mus ua si xwb, nws yeej tsis kam nrog kuv mus ua si li na. Txog tsheej lub tshav pob los nws yeej hais tias nws yuav mus nrog hluas nkauj pov pob ua si kom yus nyob yuav siab loj, los kuv yeej tsis xav li cas rau nws. Wb rau rau siab khwv wb twb ua tau vaj tsev zoo nyob lawm, nyiaj wb kuj tsis muaj ntau, tab sis hais txog liaj txog teb los yog vaj tsev wb yeej muaj zoo nyob lawm. Tab sis los txog rau xyoo ntawd na, ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, nim no ua teb los khwv dhau lawm, ces yog koj tsis xav li cas no ces kuv yuav nrog lawv mus ua luam. Ces kuv hais tias mus ua luam dab tsi no? Ua luam ces yus yog neeg ruam ruam yus tsis txawj ua lag luam ces ua luam teb ces hais tsis yog qhov ntawd xwb mas yuav mus ua luam dab tsi? Nws hais tias, twb hnov lawv niaj hnub mus yuav nyuj yuav twm ne, lawv mus ua zog tsav tsheb ne. Yog koj tsis xav li cas ces kuv kuj mus ua zog tsav tsheb lus me pem xeev rau Nam Vias. Ib hlis no tau ib nyuag lab ob nyuag lab tawm los nej nyob nej twb zov tej tsiaj tej txhu no ces muaj li cas peb noj li ntawd xwb thiaj tsis khwv mus. Wb es khwv los tau ob peb lub xyoos no laus tag li los. Kuv tias tsis kheev ne, koj mus, tsam koj mus ces koj ntxeev siab. Tias ua yog, koj yeej paub kuv zoo hais tias kuv ib txwm kuv yeej tsis ntxeev siab rau koj li ho, yog ntxeev siab ces ntxeev siab 30 hnub nram ntej los. Txhob hais dab tsi, khwv dhau lawm, xyoo no kuv yuav nrog lawv sib tw tsheb, kuv yuav mus nrog lawv xeem khiav tsheb los me. Es koj nyob ces kav tsij rau siab zov wb tej me nyuam no. Pheej tsis khwv es siv lub hlwb los nrog luag khwv noj khwv haus, pheej muab nrab qaum coj los tiv tshav mas ntshe koj thiab kuv ntshe twb tsis tau muaj 30 xyoo ntshe wb twb laus tshaj niam thiab txiv lawm lawm. Ces kuv tias koj yuav mus los koj sim mus koj mas. Koj mus koj ho xav tias ua neeg zoo los koj kuj los, ne wb lub neej kuj zoo li qub, koj xav tias koj mus koj neeg phem los kuv yeej tsis tu siab rau koj li. Ces hnub ntawd ces nws tseem mus nrog lawv sib xeem tsheb ces nws tseem xeem tau lawm na, ces mus nrog lawv tsav tsheb, mus rau qab teb qaum teb tsav tsheb los me ntawd na. Ces nws mus ces ntshe yog muaj hluas nkauj los xyov yog li cas. Thaum xub thawj nws mus mas nws nco nco peb cov niam tub na. Nws mus lawm mas ib hnub nws yuav tsum hu los txog ntawm peb plaub zaug, thiab nws hais rau kuv hais tias, o, txog qhov no txog qhov no na koj niam na. Mas nws hais no rau yus xwb. Ho tej thaum yog hais tias kuv ho hu, kuv muab xov tooj kaw los yog tias kuv ho mus dab tsi, nws hu tsis tau rau kuv mas nws khib khib kuv mas nws cem li cem kuv hais tias yog kuv deev hluas nraug kuv ua ua no xwb. Ho kuv hais tias kuv tuaj mus saib nws los yog kuv tuaj mus ntsib nws rau qhov no los nws yeej kam tag nrho. Ces kuv yeej xav hais tias nws yeej ua tau ib tug neeg zoo na. Ces kuv hais tias npaum li no hli peb tsis muaj nyiaj siv lawm koj txiv na, seb koj hais li cas. Nws hais rau kuv tias, koj niam, lub hli no twb yog los kuv mam li xa li no li no rau nej siv na. Tab sis los kiag rau xyoo tom qab nws rov qab tuaj mus ua txoj hauj lwm qub lawm. Ces nws nrog nws tej phooj ywg ces haus dej haus cawv nce toj nqes hav xwb. Koj hu mus ces nws kuj txais, nws kuj coj zoo rau koj. Koj tsis hu mus nws yeej lam mees, nws yeej tsis hu rau koj li ntag. Nws yeej tsis kaw xov tooj ib tsam ib pliag li ntag. Tab sis nws yuav mus qhov twg los nws yeej tsis kam qhia kuv li lawm ntag. Yog kuv hu tau nws txais nws yeej hais tias nws nyob ntawd. Kuv chim chim siab kawg nkaus, kuv hais rau nws hais tias, ua li no, kuv tsis muaj nyiaj siv lawm na. Kuv hais rau koj hais tias kuv yuav siv nyiaj txog caij me nyuam yaus kawm ntawv lawm, seb koj xav li cas, khwv tau nyiaj ces xa los. Ces nws hais rau kuv hais tias, o, kuv tsis muaj nyiaj lawm na, txhob siv nyiaj loj loj mas nej na, ua cas yuav siv nyiaj loj loj li. Kuv tias, o, siv nyiaj loj li cas na? Koj puas paub hais tias peb cov niam tub na coob li coob na, ib lub hli no koj kom peb siv tsib rau xees xwb na, tab sis koj ne koj twb siv tag lawm plaub tsib xees thiab na. Es cas koj tsis khoob khuab tej no koj yuav mus hais tej ko rau kuv lauj? Ces tias ua ntawd los mas, nws yeej tsis chim rau kuv li thiab. Ua ntawd los mas, muaj dab tsi no ces kuv mam li teb rau koj. Tab sis lam mees li ntawd yeej tsis hu rau yus li lawm. Ces muaj ib zaug ces kuv thiaj li hu mus hais tias, no, ua li ntawd koj mus nyob rau qhov chaw tsis muaj xam nyas lawm no, tam sim no koj nyob rau qhov twg? Nws thiaj tias, o, kuv rov qab los rau hauv nroog no lawm na, mas ib pliag zog no kuv hu koj, kuv tseem da dej. Ces ib pliag yeej tsis hnov hu los li ntag, thaum ntawd ces twb 10 moos tsaus ntuj ib tag hmo ntawd na. Ces kuv muab kuv lub xov tooj coj los saib tsawg zaus los nws yeej tsis hu los li. Ces kuv chim chim ces kuv thiaj li hu kiag mus. Ces kuv hu kiag mus na ha ua cas tab tom nws tus hluas nkauj txais. Ces tus hluas nkauj muab tsom ces tab tom kuv niag txiv ces tuaj los sab saud ces xa pob tw ces tsaj hlawv hlo, ho niag hluas nkauj ces qw suab suab xwb. Ces thaum no na ua rau kuv chim ceeb ceeb, kuv yeej tsis xav hais ib lo lus rau nws li. Kuv rov qab hu kiag mus los tseem rov qab ua qhov qub thiab. Tej zaum kuv tus txiv nkawd xav hais tias nkawd ua li no rau kuv es kom kuv tu siab rau nws los, los xyov yog hais tias nws xav li cas na nws ho muab rau tus hluas nkauj txais li ntawd. Kuv chim chim kawg nkaus kuv tsis pom qab hais nws, thaum ntawd kuv yuav luag quaj los yog tias kuv txoj pha yuav luag tu. Zaum tom qab kuv rov qab hu mus, ces nws tseem mus nrog lawv tham hais tias hluas nkauj mam li ua ib zaug npaum no txhiab. Tab sis tib co niag hluas nkauj es Suav los yog los pav muab ua ua lawm mas, tib co niag nim no khoom loj loj thiab mis nrwg nrwg xwb, es twb tsis xav ua. Nws tseem hais li no hauv tuaj thiab tseem yog tawm no muab koob tsom rau cov hluas nkauj thiab xwb. Kuv chim chim kawg nkaus kuv thiaj muab xov tooj pim lawm, muab nws block kiag thas thi tam sim ntawd. Nws yeej tsis hu rau kuv li lawm thiab ntag. Kuv tsis hu rau nws, nws yeej peev xwm tsis hu rau kuv li thiab. Tau ob peb hnub tom qab kuv thiaj tias, ua cas tus ntsej muag no na, kuv twb chim tshaj plaws kuv thiaj li tsis hu rau nws. Ua cas nws tseem chim tshaj rau kuv thiab nws tseem tsis hu rau kuv thiab? Los yog hais tias kuv muab nws tua li no nws haj yam zoo siab xwb ne? Ntshe kuv muab nws tua no ntshe nws haj yam zoo siab xwb pob. Kuv thiaj rov qab hu kiag mus rau nws. Kuv thiaj tias ob peb hnub no koj tsis muaj txoj sia nyob los yog tsis muaj los ua cas koj tsis hu rau kuv? Nws tseem hais rau kuv hais tias, koj txhob muaj plhus na, koj puas paub hais tias koj twb muab kuv nplov tawm tag kuv haj yam chim rau koj. Kuv tias kom koj xav hais tias yog kuv ua rau koj ne koj puas zam txim tau rau kuv ne? Nws hais tias txhob hais txog qhov sib zam txim mas, koj xav kiag hais tias tej ntawd twb tsis muaj dab tsi, ua cas koj tsis ntseeg kuv, ua cas koj tsis hu tuaj rau koj tej txheeb ze? Kuv tias es thaum wb sib yuav tej txheeb ze ntawd hais tias kom wb sib yuav los, es nim no wb sib ceg ces tias kom tej txheeb ze ntawd hais no los? Kuv tsis nrog koj hais dab tsi na, tab sis kuv xav paub hais tias yog koj mus ua hauj lwm yog koj mus ua li no xwb no ces rov qab los ze xav. Tsis tag li ntawd yog koj yuav mus ua poj laib los yog koj yuav mus nrog lwm tus, Es kuv nug koj es koj yuav tsum hais rau kuv hais tias kuv yuav mus haus dej haus cawv lawm, kuv mus nrog hluas nkauj ua si ib chim es kuv mam li los tsev na. Ua cas tej lus no koj tsis hais rau kuv? Es koj dag kuv hais tias koj mus qhov no los yog koj mus yuav xab npum ib pliag koj los, kom kuv kav tsij nyob tos koj los txog koj mam hu kuv. Tab sis ib chim koj yeej tsis hu tuaj li, kuv hu tuaj ces koj mus nrog hluas nkauj sib ua xwb. Qhov no puas txhais tau tias kuv chim los yog tsis chim mas? Ces wb sib ceg hav heev ces nws muab kuv tua lawm no, nws tsis kam nrog kuv tham. Ib chim kuv rov qab chim siab heev li thiab, kuv thiaj rov qab hu kiag mus. Ces kuv thiaj hais rau nws na, ua no na, lub hli no kuv yuav siv nyiaj na, koj xa ib qho nyiaj no rau kuv siv. Ces nws tseem dag rau kuv hais tias ua cas nej yuav siv nyiaj loj no no, kuv twb tsis muaj ib qho nyiaj li na, yog kuv xa rau nej kuv yuav noj dab tsi na? Kuv tias o, koj kuj noj ib nrab peb kuj noj ib nrab, es koj yuav tsis kam xa ib qho rau peb li es koj yuav noj tag nrho xwb, koj yuav kom peb nyob li cas? O, es koj tsis kam ib qho nyiaj nyob nrog kuv lub cev li es tsam muaj mob tej ne. Kuv tias kuv yeej paub hais tias koj tsis muaj nyiaj ces koj yeej nyob tsis tau los mas, tab sis kom koj nkag siab hais tias ntawm kuv no koj txawm tsis pub kuv siv los tshuav wb cov me nyuam na, koj yuav tsum xa ib qho cov me nyuam mas. Nws tias o, yog koj hais npaum koj ces kuv mam xyuas seb xa puas tau. Tab sis lag mees li ntawd nws yeej xa tsis tau. Tab sis nws hu xov tooj rau kuv mas nws tsis cem kuv li na. Nws hais rau kuv mas nws niam tus hlub, ib ntsis mas kuv hu rau koj, tus hlub, kuv mas nco koj li cas yuav chim luaj li na. Kuv thiaj hais rau nws hais tias txhob siv koj lo lus hais tias tus hlub los yog koj siv koj lo lus coj los ntxias kuv hais tias koj hlub kuv mas, kuv yeej paub zoo hais tias koj muaj lwm tus nyob sab nraud lawm. Hais txog ntawm lub nyiaj txiag kom koj xa rau kuv siv xwb koj twb tsis kam na. Kuv yeej paub hais tias koj muab ib qho rau kuv lawm ces koj yuav muab ib qho rau tus sab tod ces koj tsis tau nyiaj siv. Koj thiaj dag rau kuv hais tias yog nyiaj tsis muaj nyob ntawm koj lawm koj yuav siv li cas. Kuv yeej nkag siab tias koj yeej muaj tus nyob rau sab nraud, yeej muaj tus nyob rau sab hauv lawm. Kuv mam li muab wb lub neej coj los xav hais tias wb no ua niam txiv nyob ib txhis koj twb tsis kam nrog kuv thaij koob duab. Kuv kom koj nrog kuv thaij duab koj hais tias laus lawm txhob thaij, thaij lawm txaj txaj muag. Tab sis ib chim koj ho mus nrog hluas nkauj thaij. Kuv hais tias wb ib khub niam txiv no wb mus qhov no tawm rooj plaws kuv xav kom wb yog ib khub niam txiv sib hlub. Tab sis koj hais tias ua li ntawd koj tsis nyiam koj txaj txaj muag. Tab sis los txog rau hnub no kuv mam nkag siab hais tias thaum uas koj twb muaj ib tug tshiab li no lawm, uas koj coj li niaj hnub koj hais rau kuv no na, koj hais tias tib pliag xwb kuv hu koj na koj niam os. Tab sis ib ntsis kuv hu tuaj koj nrog hluas nkauj sib daj sib deev li qab ploog saum txaj. Kuv chim rau koj kuv muab koj nplov lawm koj yeej tsis quav ntsej kuv. Thaum twg kuv zoo siab kuv rov qab hu tuaj koj hais zoo rau kuv hais tias cas koj chim ua luaj na. Tej no kuv los ua si los yog lom zem xwb tab sis kuv lub siab los txoj kev hlub kuv yeej tseem cia rau koj na koj niam. Es tej no koj siv koj lo lus hais tias koj hlub kuv xwb tab sis koj lub siab koj twb tsis hlub kuv ne. Kuv hais rau koj tias koj thiab kuv wb txoj kev txij nkawm los yog txoj kev hlub pais tsis tau. Yog koj coj rau kuv thiab kuv nug koj ntau zaus hais tias uas koj hu tsis tau kuv thiab yog kuv tham hluas nraug koj tsis chim, koj chim rau kuv. Es koj no xav kom koj tham kuv ho koj kom kuv zam txim rau koj. Es koj xav kom kuv no hwm koj xwb tab sis yog koj tsis hwm kuv los? Nws tias yog kuv yog ib tug txiv neej, kuv xav kom koj hwm kuv txhua yam tab sis ntawm kuv kuv tsis hwm koj. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias ua neeg nyob no, poj niam thiab txiv neej muaj siab muaj ntsws ib yam. Yog koj tsis hlub kuv lawm ces kuv kuj muaj siab muaj ntsws tu siab rau koj thiab, yog kuv tsis hlub koj los koj yeej tu siab rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd kuv hais rau koj hais tias yog kuv nyob tom tsev no na, es kuv nrog koj hu xov tooj los es kuv nrog hluas nraug sib deev los yog hais tias nrog hluas nraug pw li qab ploog saum txaj no, es koj puas zam txim tau rau kuv lawm? Koj yeej zam txim tsis tau rau kuv. Twb tsis hais tias kuv nrog hluas nraug pw na, koj qhib kuv lub xov tooj saib xwb, es lawv sau ib tsab ntawv rau kuv tias hi nyob zoo os, nkauj Hmoob puas tau muaj txiv. Koj no chim thiab muab kuv tej xov tooj tsees tawg tag na. Es yog koj tseem pom kuv ua ntawd thiab koj zam txim tau li cas? Kuv no yog ib tug poj niam kuv siab loj, kuv hais rau koj hais tias koj yuav nrog leej twg pw kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Tab sis kom koj nkag siab hais tias koj yuav mus tham hluas nkauj koj yuav tsum qhia rau kuv hais tias hmo no kuv mus tham hluas nkauj ua si chim kuv los kuv mam hu rau koj na. Tsis tag li ntawd los kuv xa ib qho nyiaj rau nej xwb tab sis kuv yuav siv ib qho. Ua cas tej lus zoo no koj tsis hais rau kuv na? Es koj yuav dag kuv hnub dhau hnub, thaum twg kuv chim ces koj muab lo lus zoo coj los ntxias rau kuv hais tias koj nco kuv thiab koj hlub kuv xwb. Qhov no nws tsis muaj tseeb koj txiv, kuv hais rau koj hais tias koj thiab kuv wb lub neej ces nyob ntawm txoj hmoo txiav txim lawm xwb na. Xav hais tias ua tau neej los kuj ua tau mus, ho ua tsis tau neej los kuj nyiam nyob nyiam tsis ua li cas. Rau qhov koj thiab kuv wb tseem hluas hluas ib yam, kuv txawm mus tom ntej tsis tau ib tug zoo li koj lawm los tsuas yog tau ib tug neeg siab zoo xwb. Kuv txawm tau koj zoo zoo nraug los koj yog ib tug neeg coj li ntawd noj tsis tau pab tsis tau. Cia koj thiab kuv wb txoj kev hlub txoj kev txij nkawm rau txoj hmoo txiav txim xwb. Kuv txawm yuav cheem thiab kuv yuav hais koj los zoo nkaus li kuv no pheej muab koj cem, los yog kuv pheej muab koj rhuav rau teb rau chaw, los yog kuv chim kuv cem koj ces koj tej phooj ywg hnov ces lawv yuav hais tias ua cas koj tus poj niam no yuav heev thiab phem luaj li. Ces kuv yuav tsis cem koj los yog kuv yuav tsis hais koj, tab sis kuv qhia rau koj paub hais tias cia txoj hmoo txiav txim rau wb lub neej seb wb lub neej yuav mus tau li cas, thiab kom koj nco ntsoov hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav ua pauj rov qab rau koj. Yog hnub twg kuv ua rau koj lawm ces koj txhob tu siab. Koj pheej hais rau kuv hais tias koj twb tsis txhaum ua cas kuv tsis zam txim. Es hnub twg yog koj paub hais tias koj tus kheej twb txhaum lawm es kom kuv zam txim, es hnub ntawd wb yuav ua cas ua neej tau mus ua ke na? Tam sim no kuv twb paub hais tias koj twb ua qee yam txhaum rau kuv na, es kuv chim es koj twb chim rau kuv, koj twb muab tej rooj tog ncaws twm kuv los yog muab tej xav tooj no ntsaws twm kuv xwb. Thiab koj hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg heev dhau lawm, tsis haum koj tej phooj ywg, ua cas tsis coj koj tej phooj ywg? Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv coj tsis tau. Kuv tsis hais dab tsi ntau rau koj, kuv tsuas hais tib lo hais tias yog kuv tham ib tug ne koj puas zam txim tau xwb. Koj txawm tsis nco kuv los kuv yeej tsis nco koj lawm thiab. Koj hais tias koj tsis hlub kuv los kuv lub siab yeej tsis hlub koj. Thaum txoj kev hlub yog ua ib qho paug dej siab lawm ces txias siab hlub tsis tau lawm na mog. Txhob ua kom kuv tu siab los yog txhob ua kom kuv txias siab. Tshaj qhov no ces tej zaum kuv hais rau koj hais tias kuv yuav tsis nyob tos koj lawm na. Muaj tus zoo kuv yuav mus lawm thiab. Ho hais txog ntawm koj los koj xav hais tias muaj tus zoo koj yuav hlub mus los kuv yeej tso cai, kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Wb lub neej puag thaum wb khwv, puag thaum wb twb tsis muaj ib txhiab nyiaj, kuv los tau koj, koj los tau kuv na. Wb twb tsis muaj ib txhiab nyiaj nyob rau hnab rhi hnab tsho los coj los chim peev rau wb lub neej. Wb mam li rau rau siab coj los khwv tes taw thawm hlwv ntshav tag. Koj txiv thiab koj niam lawv, kuv tau hnov los hais ib lo lus rau kuv hais tias hnub twg yog wb lub neej muaj koj yuav niam yau lawm lawv yeej tsis hais. Thiab koj hais rau kuv hais tias cov hluas nkauj nyob rau hauv nam no, tus neeg koj nyiam hnub twg koj muaj nyiaj koj yuav mus ua kom tau ib zaug. Niaj hnub no koj mus tsav tsheb koj muaj nyiaj lawm koj thiaj ua no rau kuv. Kuv yuav tsis pom qab hais li cas rau koj thiab, yog kuv muab koj hais rau niam thiab rau txiv lawv mloog, ces lawv tsuas hais tib lo rau kuv hais tias kom kuv ua siab ntev xwb. Kuv yuav tsis hais rau lawv, kuv yuav tsis hais rau koj. Tab sis kuv hais tib lo rau koj hais tias yog koj hnov kuv zaj dab neeg no lawm, koj txhob ua kom kuv tu siab thiab koj txhob kom kuv txias siab. Txog thaum kuv tsis yuav koj tuaj lawm kuv yeej tuaj yawm yuav tsis tau tiag tiag li, kuv tsis dag na. Thaum uas koj xav hais tias kuv chim es kuv pheej hu koj, kuv chim kuv hais tias kuv muab tua lawm kuv tsis hu koj, tab sis ib pliag kuv rov qab hu tuaj. Kuv muab koj nplov tag ib chim kuv rov qab daws kuv rov qab hu tuaj rau koj. Koj xav hais tias tej zaum kuv yeej ua tsis tau rau koj. Koj yeej xav hais tias nws chim nws ib chim nws rov qab hu tuaj nws os. Tab sis kom koj nco ntsoov hais tias thaum no kuv twb tsis tau tu siab rau koj, kuv twb tsis tau txias siab rau koj na. Tab sis koj tos txog hnub hais tias kuv muab koj nplov kiag kuv tsis daws koj los yog hais tias hnub twg kuv chim kuv tsis hu rau koj li lawm ces hnub ntawd ces koj txhob tu siab rau kuv lawm na koj txiv. Es wb zaj dab neeg ces kuv lam muab tham me me coj los xaus li no. Es txhob siv koj lo lus hais tias koj hlub kuv na. Kuv tu siab txaus rau koj lawm, kuv ces tsuas yog nyob tos txoj hmoo seb wb lub neej yuav zoo li cas lawm xwb. Es ua hauj lwm no ces kav tsij rau rau siab ua. Nyiaj txiag koj tsuas tsis xa rau kuv los kuv tsis taij lawm. Kuv yeej nkag siab zoo hais tias ntawm koj thiab kuv wb zoo li cas. Kuv no kuv yog ib tug neeg uas ib txwm koj twb tsis hlub koj twb tsis nyiam. Wb tawm rooj plaws wb yog ib khub niam txiv ua rau luag tej hais tias koj no twb tsis nyiam kuv los yog kuv twb tsis phim koj xwb. Tsis tag li ntawd los yog koj hais tias kuv no twb tsis zoo phim koj. Kuv yog ib tug neeg phem phem, koj txawm ua li rau kuv los kuv tsis tu siab, kuv tsuas nyob raws li kuv txoj kev uas tsis phim koj xwb. Es kav tsij nrhiav tus neeg kom phim koj. Hais txog ntawm wb tej me tub me nyuam, yog hais tias koj tsis hlub los yog koj tsis tuaj yeem hlub tsis tau los kuv yeej tsis pom qab hais li cas rau koj na. Me nyuam kuv yug tau lawm kuv tuaj yeem hlub kom tau. Hais txog ntawm kuv, yog koj tias koj yuav tsis tau kuv thiab koj hlub tsis tau cov neeg phem phem li kuv no los kuv yeej tsis yuam koj. Kuv yog ib tug neeg uas kuv tsis nyiam yuam leej twg na, kuv qhia ntawd rau koj koj txiv. Thaum kuv tsuas nug koj hais tias yog koj rov qab nrog kuv ua neej los kuv kuj zam txim rau koj. Thaum kuv paub tias koj yog ib tug neeg muaj tus tshiab lawm no los kuv kuj tsis cheem koj, kuv kuj tso koj mus zoo zoo yam hais tias koj txaus siab. Ua neeg nyob yog thaum koj twb tsis hlub kuv lawm na, es kuv pheej ua ciaj ua tuag rau koj, es koj puas yuav hlub kuv lawm mas koj yeej tsis hlub, koj haj yam ntxub kuv xwb. Kuv yuav tso koj mus yam yooj yim yam koj nyiam nkaus xwb, kuv yeej tsis cheem koj. Koj txawm tsis ntseeg los koj tsij saib mus na. Es wb lub me neej ces kuv chim chim siab kawg nkaus. Kuv muab tham me me li no rau saum huab saum cua no, daws kuv txoj kev chim siab los yog kom kuv txoj kev, kuv tau kev ua pa xwb. Es nej leej twg lub neej ho zoo li kuv lub no no los thov kom nej ho xav hais tias yus twb tsis zoo phim lawm es nyob raws li yus txoj kev phem xwb. Ho yog tias nej leej twg ho lub neej ho tsis zoo li kuv lub no, nej xav hais tias nej lub zoo zoo no los kuj thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yog ntsib txoj kev sib hlub zoo zoo xwb. Yog li ntawd kuv nrog tus niam tsev no zoo siab los yog hais tias tu siab kuv kuj tsis pom qab hais lawm. Kuv tsuas thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es txhob muab koj lub neej coj los tu siab tas tiag tas tas rau yus tus txiv thiab. Thaum uas yog yus tus txiv tsis hlub yus lawm los txhob tu siab, yus mam li pib dua lub neej tshiab yeej tseem tsis tau lig rau yus. Tus neeg hlub yus yeej tseem yuav muaj, yeej tsis tag rau nws. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.